Sobung jalan bagi ba'abaan sebanyak tusah kecuali nyandar dak kepangaporan Allah subhanahu wa ta'ala. Sobung jalan bagi kabulah selemah akati abad kecuali nyandar dak kekuasaan Allah, percaya dak kekuasaan Allah subhanahu wa ta'ala. Bahkan abad wajib ongku lebih percaya ke Allah daripada percaya ke tanam sebudi, daripada pese sebudi tanam. Abad semestena sebagai ciptaan Allah, saya tak Tuhan daya, saya tak Tuhan kekuatan, saya tak Tuhan kemampuan untuk aku lih banga oleh pengetahuan abad itunya kecuali keng kesokan sareng Allah. Sepantas sahabat kak dinto atau wakal dak ke Allah, nyandar dak ke Allah, percaya dak ke Allah subhanahu wa ta'ala, lebih ngarep dak ke rahmat Allah daripada abad ngarep dak ke pese sebenarnya abad tibi napa boleh pese sebenarnya orang lain. Sekali itu saya kata kabulah, sekali itu saya kata hamba, sekali itu saya kata makhluk, sekali itu saya kata manusia, ya dan Allah subhanahu wa ta'ala malam muka bahagia paling ngakak di kasih. Amin. Saya faksi orang ngabdi merasa enak ya dan Allah, merasa melas ya dan Allah subhanahu wa ta'ala, sehingga na abad kak dinto paringin rahmun abad gila kak dinto merasa lemah ya dan Allah subhanahu wa ta'ala, maka Allah bakal nolong abad kalaban kekuatan dan kalaban kebesaran Allah subhanahu wa ta'ala. Mun abad kak dinto merasa fakir, mun abad merasa miskin ya dan Allah, maka Allah bakal abri kesokian Allah subhanahu wa ta'ala. Mun abad kak dinto merasa banyak dosa, maka Allah subhanahu wa ta'ala bakal aberngin, bakal ngadepin abad kalaban pangaporana, kalaban miserah dak kebahagiaan saja. Tapi mana di abad ampun ngadep dak ke Allah kalaban sifat sombong, mana di abad ngadep dak ke Allah subhanahu wa ta'ala merasa soki, merasa tak putar dak ke Allah, maka Allah cung lebih sombongan, maka Allah subhanahu wa ta'ala cung lebih angkuhan, maka Allah subhanahu wa ta'ala cung lebih bengalan dan sombong selebih kebesar daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Saungkunah Nabi na abdi nazar ngajunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Contoh dari paling bagus kabulah ngabdi dak ke Allah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam contoh paling bagus kabulah saya tawaduk ya dan Allah subhanahu wa ta'ala. Saungkunah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah salah satu contoh bagi abad ketika apa abad ketika ibadah, ketika ngadepah, ketika nyanderah, ketika tak mintaah, ketika mabungkala ate dak ke Allah subhanahu wa ta'ala. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Ajunan sajajah sareng Allah ampun parengin contoh bagus sebadan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Contohna abad manabi abad ngarep swargana Allah, manabi abad ngarep cintana Allah, manabi abad ngarep rahmat Allah, manabi abad ngarep pangapuran Allah subhanahu wa ta'ala. Badan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi semakin ni para tantretan beni masalah kak dintona. Tapi masalah atena abek ngarep ongku dek ke Allah subhanahu wa ta'ala. Masalah nak kak dito atena abek ngarep ongku napa punten surga Allah subhanahu wa ta'ala. Permasalahan nak kak dito abek semakin merasa andi dosa pun napa punten. Tenggateng manusia kak dito nyak abek-abek nyak semakin
Banyak tulisan sampean Pak. Engki ge banyak tulisan. Kula tanya tengah-tengah kasih tum orang. Napa tulisan sampean mulai dari maurib sampai semakin? Engki pokok di tulisan ya. Apa tulisannya? Banyak. Tak bisa sebut. Anapa? Pola na abek kak dinto merasa andi susah korona lesan, tapi mana bi ate andi susah sama merasa andi susah sama sekali. Makanya repot abek kak dinto Allah kan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mana bi abek kak dinto tak ngarep dak ke surga Allah, tak ngarep ridho Allah, tak ngarep pengapuran Allah, tak ngarep rahmat Allah, tak ngarep misra Allah subhanahu wa ta'ala. Maka ate kita kat itu tak pucuk kan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya rasa kapucuk mun abek kat dinto pucuk na ate katunya maka saya sare saya kebai contoh kalau men abek orang soki. Mun abek kat dinto terkenalah terlebur pak gopain orang lebur mun kebenta orang maka abek bakal apucuk ate dak ka orang-orang si terkenal nang YouTube beneng api. Terkenal ng televisi. Pada wi orang barang tretan mun kadung lebur majeng maka seetek kuneng YouTube, seetek kuneng film, seetek kunika berkaitan kalaban majeng. Mun orang gelak gak itu lebur dak kana panyawan mancing. Waduh kapi si berkaitan kalaban pancing. Film-film pancing, video-video panjengan etek ku kapi guys. Kiblat dek kepancengan. Anapa? Atena Qur'ana Aisyah panceng. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli. Saya na'udzubillah min dalik mana bina kana dengudah. Atenah lebur kareng bini. Nak kana dengudah atenah lebur ka pacaran. Atenah nak kana dengudah lebur deka sir-siren jandeng lambok. Semakin ada orang ucap sir-siren. Polancar pacar jelasan kapi. Lambok ni kau cak sir-siren polan deng laki seneng kareng bini keng tak terok etamuna kelaban orang. Thank you. Todus polan deng lambok ni kareng laki seneng kareng bini kita akar. Todus pun itu orang. Makanya kau cak apa? Sir-siren. Hubungan tapi rahasia. Semakin dadanya ni kau sabak nang Facebook ke? Sabak nang WhatsApp kabala ka orang guncing pacara tak todus pun semakin anapa polan kiblat benika Nabi Muhammad atena tak ngatur ka Nabi Muhammad atena tak ngarep dak ke pengapuran Allah atena tak ngarep dak ke surga atena tak takut ka neraka atena tak takut ajau kalaban Nabi Muhammad atau betek sampah kalaban Nabi Muhammad atena tandi urusan nang akhirat ninggalan Nabi Muhammad pun apa punten tandi urusan yang penting sahut abe itekanin pengeterona abe itekanin lebur abe itekanin itunya bahkan Nabi Muhammad seteran-tera ateh gelak kali itu buta tak ngatela ada kecahayaan Nabi Muhammad polana ate apon eko buta kalau ben senang dek kemaksiat naudzubillah min Allahumma sholli ala Muhammad. Tapi mana Nabi ampun ate kak dinto baratan tretan ampun apuco ka Nabi Muhammad ampun akiblat ka Nabi Muhammad sayar ridona Allah subhanahu wa ta'ala sayar ke surga asaran Nabi Muhammad sayar ng akhirat ningalin sa na Nabi Muhammad maka orang yang kelak kak dinto kempang ngalakonin ibadah kempang ngalakonin kefokusan sengkah ngalakonin maksiat sering cerita aki akati Sayyidina Mus'ab bin Umair Mus'ab bin Umair kak dinto orang yang lambok hik dengu hik lambok waktu beliau berada di Mekah kita kenal ke Nabi Muhammad orang yang lebur atenten Mus'ab bin Umair kak dinto lebur mun epak kopain orang cek samungkin semakin nikah mana bi cek samungkin ng zaman HP lebur mun oleh like subscriber na pakapinjan ng orang kan lebur mun epak kopak kalaban orang Mus'ab bin Umair sampai cerita aki ke dirin rok Mus'ab bin Umair beliau ni ke mana bi atenten terro epak kopan na kalaban
Beliau ni kan Nabi atun tentero eklebun nah kelaban on. Guntang macak salamu wana gentang rokok ngudek soki. Saya lepas sering bini tak nyantol dengan beliau. Aja dan ni kepala tandretan mun koro secem bucep nang situ egang ini kaki borok omah minyakan Mus'ab bin Umair. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli. Ajalan yang jalan gelak tak ada gula jalan kamu jalan berbulu juga. Ajalan oleh secem bucep temu dia orang. Paling Mus'ab bin Umair lebih dina gitu. Orang omah gitu cakap. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Kas sebiasa nama Nabi bercerak tahu lebat kan tekali mau ni cekak sebelum. Tapi ni ke Mus'ab bin Umair benih tahu tapi roh tapi kun kenal kan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli. Kun senang kan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pandangan pertama na Mus'ab bin Umair ningalin Nabi Muhammad atena keker. Atena luluh tak ngarep kecuali swarga tak tero kecuali apa Nabi Muhammad buang tapi setuju nah kesokin nah karena Mus'ab bin Umair oning bahwa tang kesokian tak ada manfaat karena engkau salamar ya soki benih untuk nolong Allah dan Nabi Muhammad tapi tempo lang terus pamerah ka oning buang para tandretan. Sampai situ ketika Mus'ab bin Umair kali itu nurut perang Uhud. Nang tahun telok Hijriah. Ketika Mus'ab bin Umair atinggal umur, ternyata Mus'ab bin Umair tak andik kelampi. Kedirin miskin na Mus'ab bin Umair tak andik kelampi kecuali sarong, mun itu tutup kecuali selendang, mun itu tutup muwana so kena abuka, mun itu tutup so kena muwana abuka. Kedirin miskin na Mus'ab bin Umair. Pakam mahkapi kesokin na. Mus'ab bin Umair faham bahwa tang sokire ada manfaat muntai kebayi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam wallah Mus'ab bin Umair nang akhirat termasuk orang paling soki nang akhirat. Billahi Mus'ab bin Umair termasuk orang paling soki nang akhirat. Etunya beliau kak dintos tak nemu kafan kecuali mu ketika itu tutup muana sokan abuka ketika sokan itu tutup muana abuka ketika elaborasi ke Nabi Muhammad atabu bahwa soro muana tutup sokona sabri kajuan idkhir kadirin tak nemu boleh Mus'ab bin Umair itu tutup saya kafan para kita tapi ajunan oningin bahwa setiap komponen yang punya baik kak dinto nang lampang ke nang berbulu nang sampang malam semakin beri gelak laku tahun depan setiap jenak sada pengajian ada orang ibadah Mus'ab bin Umair melokia kencur semakin sampean mau sholawat naria semakin sampean asik kalaban Rasulullah semakin sampean asolawat ke Nabi Muhammad sampean semakin akrab terfokus dak ke Allah Subhanahu wa taala. Mus'ab bin Umair oleh juga sebut kenal maca Fatihah maca Fatihah beliau oleh juga pintu mak bisa kak itu karena saya masuk Islam saya nyebaraki Islam nang Madinah engki kak itu beliau jadi Nabi Muhammad sebelum hijrah ke Madinah Nabi Muhammad sebelum pindah ke Madinah Nabi Muhammad ngutus situng orang Mus'ab bin Umair akadnya nang bulan semakin kak dintok akad di Nabi muntak sana yutus akhir Dzulhijjah utawa awal Muharram Mus'ab bin Umair kak dito yutus untuk nyebaraki agama Islam di Madinah. Setiap orang nang Madinah masuk Islam baru karena Mus'ab bin Umair. Ben Islam abad setiap kak dito nang Indonesia baru karena Islam sahabat masuk Islam kalaban Mus'ab bin Mangkana setiap ibadah orang Islam zaman semakin Mus'ab bin Umair oleh juga. Buang kesokinan ng dunia lebih milih sokinan akhir. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli. Mak bisa ajunan Mus'ab bin Umair ketika dinto kulantang ate istilah Nabi Muhammad kempang engkau setejenah
untuk muang kafiriah demi oleh cinta lebur senyumenah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli. Ni kabaratan tretan koncok sepantas untuk isari kalapun aku. Wailun liman lam yarani yaumal qiyamah. Celaka membeda umat celaka. Walaupun orang kelak eko caki paling soki, walaupun orang teti pejabat abid, walaupun orang eyong siom tanengah emat hormat munang akhirat tak ningalen bakal Nabi Muhammad celaka. Sobung celaka lebih daripada nikah munang akhirat tak ningalen bakal Nabi Muhammad. Mun ajunan takok nikah nang akhirat tak ninggalin Nabi Muhammad. Takok tak ada nang bebenah bendera Nabi Muhammad. Mun ajunan ko beter nikah nang akhirat takok tak ada nang bebenah bendera Nabi Muhammad. Takok tak terpangki kalaban Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Buradan maka baaban mun abak beni nang bendera Nabi Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma salli alaihi. Cuk sebodan nang bendera Nabi Muhammad Nabi Adam. Seba dengan bendera Nabi Muhammad Nabi Musa, seba dengan bendera Nabi Muhammad Nabi Ibrahim, seba dengan bendera Nabi Muhammad setuju para nabi Adam faman dunahu tahta liwa'i setuju dengan bendera Nabi Muhammad. Sebeni dengan bendera Nabi Muhammad golongna Firaun, golongna Qarun, golongna orang-orang seiman ke Dajjal. Orang-orang yang keluar dari lingkaran Islam, atau orang Islam tapi nyaropanin akhlak ke kalau orang-orang sebenih Islam nikah benih-benih bendera Nabi Muhammad nikah seelang alangin seleran matana paningalah dari ningalin dekat kanjeng Gusti Nabi Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma salli alaihi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma salli alaihi. Nika baratan tretan kuna na abak salawat narian semalam semangkin. Tandi tujuan lain. Tandi pengetero lain salawat narian kali. Benih keng bulan makumpul masyarakat. Benih keng bulan na terocucung na masyarakat. Tapi salawat narian kali tak apa bodoh sopa jema polong masyarakat dekat Nabi Muhammad. Sopa jema pucoh abak atina masyarakat dekat Nabi Muhammad. Mula ate tidak kenal kan Nabi Muhammad lebar solawat maka orang yang tidak kak dinto seyakinin kalau berabad berhuruf kempang ebelein kempang apucoh dek ke Allah kempang apojeng kempang apasah kempang adikir bahkan ebrah ketika apojeng tak sami kalau ben ebrah sebelum orang tidak kak dinto kenal kan Nabi Muhammad ketika apojeng abo pada di abad ni keberatan tretan mulai capok sakit nak penyaman tabuk lambung saya tak nyaman tak nyaman pas sekejap lambung ni capok lambung panyamanin ajemah panyamanin pelap panah mulai capok penyakit elang kebi eberni gila bener sanika cukan mula ateh ni kebaratan tretan capok dengki capok sombong capok angko banyak pidato tentang Nabi Muhammad bahkan jasa dengan Nabi Muhammad badan dengan alis makin saya kata kok orang gula kata tak nampak dah keseleran Nabi Muhammad tak iman dengan Nabi Muhammad kolan atina gula bedah hasud atina gula kak dinto bedah sombongan atina gula kak dinto bedah angkona atina bedah penyakit itu pada ditabuk mana bila kadung kening penyakit penyamanin masa kena tak kira aras saken itu banyak ni kamu ni capuk corona awal corona beda saya capuk awal corona banyak ini ada tak berkurang bulan lah orang caping orang bujen tak ada baik kaki. Allahumma sholli ala Muhammad. Sanika cuken baratan tretan atina abot mengkandung kotor tak mandi mau ido ni tak mandi. Bahkan itu kocok. Pada orang yang kadung amasak nyaman mulai bertak nyaman penyakit kaki gigir dak kasih amasak. Sanika cuken mun ate ni kala rosak ate ni kala bucok
hati ni kala namanya mana jek semungkin kan penyakit ni stadium 4. Stadium 4 ni. Stadium 4 ni kan ada pun mau idoh napa kabeh tak mandi. Pas terus ketipu napa? Salawat hari oh. Kumpulan akatinya semakin oh betul. Akumpul kalangan para ulama oh betul. Ningan anak hadir ke pengajian oh betul. Ni pola cocok, ni pola tepat. Orang gila ketika keluar dari pengajian maka bekal lain berperatan mereka lain rasanya ketika abojeng lain rasanya ketika adikir lain rasanya ketika ningalin lain rasanya ketika napunya mana ngelakuin kebagusan hamba boleh cerita nah ayo man kak dito Al Habib Hasan bin Shalih Al Bahar wali min auliyaillah masya Allah kak dito beliau wali min auliya Al Habib Hasan bin Shalih Al Bahar. Beliau kak dinto pada tantretan menabi maus Al-Quran kadang mau kadung muka Al-Quran mari isa tak eka sadar itu mulai suku bahkan beliau teman maus Al-Quran mari isa ala Al-Quran maus temu ada apa cak mari isa masih ada boleh cantokan benih isa suku pun lupa sambian asik seneng tak enak mana bi ampun baca Al-Qur'an. Masya Allah beliau kan itu keramat Habib Hasan bin Shalih Al Bahar. Bahkan pada saat waktu beliau kan itu kadang mana Nabi as-salat kadang sarakaat macam 500 kali yasin. 500 kali yasin. Sarakaatan. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Ini kabar tanda-tanda. Namanya mana? Situng ketika beliau mau buat pengajian. Haji. Beliau nikah mau buat pengajian. Buat murid istiqomah saya hadir, temu tak hadir. Abi murid beliau kak dito tak hadir. Akhirnya kentarin saya Habib Hasan. Tanya lagi, demam bulan demam tada sakit kali itu Habib. Sakit kentarin sama Habib Hasan bin Shalih Al Bahar. Kentarin arah apa benar sakit? Dak murid ini kasih Abi tak masuk sekolah, tak norok pengajian. Habib pula pikiran. Apa saya kepikiran gue? Kehati-hatin subungkunan Habib ibadah kir-dikir ini kenapa? Berapa? Tetangga abdi nak itu Habib. Beda orang tukang ngebuduk besi. Aduh, seorang tukang ngebuduk besi. Oning ngebuduk besi. Hah? Benih ngebuduk anak. Nah, buduk besi dan ngebuduk anak ni lain. Mereka ngebuduk besi. Ngebuduk besi. Orang autan 1 juta, sahur 1 juta durang. Ini kau ngebuduk besi. Kenging benih pun kenging laknat nih bos. Orang saya ni ketukanin san Allah Subhanahu wa taala. Bahkan Allah ni tak toman nantang dia ke orang atokar kecuali dia orang kedua. Pertama orang setukang mabuduan besi, nomor 2 orang seatokar di orang Allah. Mun bodo orang lanya lah kewalina Allah ia cetokar sarana. Fakat adan tuhu bil harb sekali ketemu Allah Subhanahu wa taala engkau maklumat dak kasih tujuan malaikat bahwa tinggal tantang abingku orang ini sebengal membuduk bese bencukan bengal jangan cada para auli para Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Kadang kau Habib saat pun ada membuduk bese mak pas temu mati macam la ilaha illallah. Sebelum mati macam la ilaha illallah. La ilaha illallah. Tolong kalimat. Kok saya pun tahu nak kerja. Saya tak tahu mengangkat perkara halal. Belum tentu mati macam la ilaha illallah. Mak pas temu riak. Saya tukang ngebuduk besi macam la ilaha illallah. Apa caranya aman apa pun dan kau pengajar. Dong gue mundur semakin. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Tabuna Habib Hasan bin Shalih Al Bahar
Ben engak fulan teman hadir ke tang pengajian. Bila kan itu? Riberin minggu beri dulu. Engki, sebenarnya yang hadir ke pengajian Habib, keng nyari orang autang, teh bejer, beda murid itu beda kancana abdina, sekelas angkut masih kelas artena, sepengajian saya abdina, autang dek ke fulan, autang dek ke mati nikah. Teh bejer, sare Habib sampai ke pengajian. Ah iya, arwah hadir ke pengajian keng boleh menagih utang, tapi rekening tampesan dari tampesan rahmat Allah setoron, akhir mulai andi atau beda ke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baru kena hadir pada tandretan ke pengajian, walaupun benih itu benih keng boleh dan apa, ni itu keng koro nyari orang seautan. Tapi kempolan hadir dek ka orang-orang si khosok dek ka Allah pada cinta dek ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ekening tampesna sareng Allah dari rahmat Allah Subhanahu wa taala sehingga orang bila itu ketika peleman berlaku si asal lebur ke PC lebur ke membuduk PC semakin pas beci kapal peleman itu pas beci membuduk PC ngocak ke bini nah encan bini ni kayak cerita aki ke bini nak. Encan bini ni kayak cerita aki. Mari hadir dari pengajian nak kia bese kapal mulai ternyata ngucap ke bini nak. Kapi pesena orang si tangga kok bejeran pelunas. Bahkan pembeli. Engkau tak akan berkata haram. Ate tak nyaman akan perkara haram. Anapa? Berat ampun Allah. Si asal lebur ke maksiat bura semakin tak lebur ke maksiat. Orang along-along galaban orang so. Allahumma sholli ala Muhammad. Tahu saya jauh pada tandretan nyak ni kan kita tahu saya jauh. Kulan di kan beda kan kemudian Jawa Tengah. Kemarin Jerman kan. Orang Arab ni kata lebur ke capil. Sampean uning capil untuk kisi kau jangan. Bisbas jahannam. Capil jahannam. Kejadian negara Arab ni tak lebur ke petis ni. Saya tak senang petis. Apa bolong di Indonesia? Berlain bon. Tak nyaman semakin tak ngakan mentah. Tak petis, tak capil. Lain bernikah. Mana Nabi sering bolong ngelaban. Bolong ngelaban orang-orang si senang petis. Tak lebur, akhirnya nikah banyak. Sama orang. Kula cerita ni ke sekolah ni. Kula ni keberatan cerita nambok ya mak. Benar kena anak. Ikan tahu. Ya banyak nak. Selain sering kenalan. Benar kena Thailand kenalan. Kenalan. Benar dengan Indonesia kenalan. Tapi malah banyak di luar. Benar boleh salah situ. Kenapa? Tak lebur ke Turki ni. Berkat dengannya. Ke Turki embek ni tak ada lebur. Tapi orang Indonesia kak nyar datang tak lebur kah teking ambil kapal oleh sebulan repuan dia teking ambil repu berampun lah anapa karena sering alon-alon kalau berpengis lah sakit itu juga orang sekitar nyaman asolawat cakanca sekitar nyaman abojeng seebro kita nyaman awirit nyereng hadir ke pengajian malam semakin pola sareng Allah Subhanahu wa taala malabi seminggu, 2 minggu, sebulan hadir insyaallah berlain nang atelah ketika nyebut atau ketika ngiding asmana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Muka bermanfaat barokana. Muka tetiaki abak sejengkarat bukan Nabi Muhammad. Kesenengin sareng Nabi Muhammad. Keleburin sareng Nabi Muhammad dan atingkal umur in dalam keadaan cinta ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in dalam keadaan keram ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan seterusnya nasi hadir rezeki nasar Allah Subhanahu wa taala, rezeki zahir batin, rezeki jasad dan rezeki hati, rezeki dunia dan rezeki akhirat kong lampang tingan seterusnya akompol nang bebenar benderana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ningalin Nabi Muhammad dari tempat paling semak. Amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin.
sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Sekarang kau masih banyak dekat setiap jenah, terutama dekat tuan rumah malam muka ibu lebih rajin sama Allah Subhanahu wa taala, dekat panitia, dekat pengurus malam muka juga telah berkerabuna para kiai, para ulama, para tokoh setempat dari tisakak dintau malam muka beliau setuju paling lancang umur, sehat wal afiat, paling kekuatan sama Allah Subhanahu wa taala, nonton abad, nonton masyarakat dekat kecilan Allah, benda kecilan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Siapa orang yang sebanyak orang Madinah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.